Ég er pínu stressaður, sko. Ég er mjög hrædd við nála, sko. Fólk segir þetta sé ekkert líkt, sko. Bara barnalegur maður, sko. Við ætlum að fá okkur ótrúlega fallega mynd af hérna Kali, kettinu mínu, sem hann teiknaði bara upp síðan. Hún er svo geður. Þetta er ógeðslega flott mynd. Hún er í sinni stellingu sem hún situr í, sko. Þetta púsa. Líka er 30 ára læða, algjört skass, klórar bítur, en við miður og mjög ástrík, sko. Hún sest hjá mér og þrýfur skeggið mitt, sko, en svo klórar hún og bítur annað fólk. Það er hérna þriðja bókin mín, þetta svona örsugur eiginlega, hálfgildingsljóð, hálfgildings bara kjaftaði þvættingur ykkur. Í fyrra gaf ég út svona tildurlega hérna bjartsýna bók sem heitir Perurnar íbúðinni minni. Já, þú veist, það er tildurlega fá dauðsföll og misþyrmingar eru í lágmarki þar. Og hérna, mér fannst ég þurfa aðeins að hérna vega upp á móti því og þessi bók er bara hryllilega morbid og andstyggileg, sko. Ég ímyndaði mér að þetta væri eitthvað sem fólk gæti svona hérna gæti kuðlað svo upp í sófa á aðfangadagskvöld og hérna haft að kósi með konfekti og hinni svört útsendingu. Já, það er það. Og hérna, að mörgu leiti finnst mér sko svona líberandi eða frelsandi að hérna svissa yfir í það bara að vera að skrifa fyrir pappír, ekki að vera að skrifa texta. Það er svona, það er eins og segir, svona, það er ekki að ágjöra forminu, þessu að vera alltaf að vinna með rytmískt form, sko. En það er samt líka pínu, finnst mér, svona, þegar ég búin að vera að skrifa mikið svona prósa, þá finnst mér gott að skrifa aftur rapp sem að, til þetta ekki svona, hvað þetta kallar, stream of consciousness, það vellur svona upp mér allavega rappi. Svo er líka, það eru alveg svona frekar, þröngar skorður settar á það hversu oft. Maður kennst upp með að skrifa motherfucka í íslenskar bækur, sko. Þannig að hérna, ég sakna þess pínu, skrifa meira motherfucka. Ég veit ekki, þetta eru náttúrulega svona dálítið kenjóttarskepnur, bara eigin leiðir og hérna eru svona pínu ódrauglega. Ég held það höfði þá dálítið til þeirra sem eru að skrifa, sko. Hins vegar að ég, sko, ég vil spyrja af hverju ég hata hunda til þetta, sko. Ég hata ekki hunda, minnst þeir líka aðeinslega, sko. En þeir krefjast ákveðnari hluta af eigum. Kettinn er einhvern veginn þeir hafa þetta sínu höfði og það finnst mjög fallegt, sko. Læðast um í myrkrinu. Svo líka er svo fallegt, sko, að nú telja hérna líffræðingar og atferlisfræðingar að kettir hafi aldrei verið, sko, domestikeraðir. Heldur komið þeir sjálfur út úr skóginum, inn í hlöðurnar til að veiða mýsnar sem það. Fólk fór ekki og sótti sér kettlinga út í skó, eins og að gerði með yrlingana. Heldur mættu kettni bara, á eigin forsendum. Ég sá að í kringum fólki voru mýs og þar var ágætt að vera. Eins og gott hefði trýtla aftur út í skó og líka drepið fugla jöfnum höndum, sko. Ég er í fucking skýjum, sko. Þetta er alveg fárúlega næs, maður. Djöfull er í sáttum. Kaupa minna drasl. En betra drasl. Drekka fullt af víni. Góðu víni. Og vera góð við hvert annað og ketti.